Tseem yog ntag no. Tseem yog. Tau kiag. Peb ua li, peb li, peb li. Ntaj ntaj. Npaum ko ces tsis mas tiag. Yog xwb. Twb ntab ntab mam li khwb xwb. Tso peb. Twb. Peb khaws ntses pov peb ua li, khaws rau thoob. Mas mas lawm, qaug lawm. Luj. Tsis dlhau. Pem pob tw ko me. Pem tsis los kuam pob tw pem. Ob leeg tuaj tshwj. Ua yus, ua yus, ua yus. Qab ntsuj plig tau lauj. Tub, dlim hab tes. Ua yus, tseem yog ntag no. Tseem yog. Tau kiag. Lwm thoob, lwm tsu na los. Ntau ntag no. Tau au. Ntau ib vas no nyob no. Ntau ntag no. Ui, tom no no. Tawm ib mus qhov no. Ho ne, ho ne, ho ne, li nyob xwb no. Ho ne. Pig ko li, pig li. Tom ko li. Ntxov no lauj. Tseem yog no. Lub yig ho to, to, to u, ntxag npoo na, ntxag ntug na, ntau tom ko li. Phab tom ko, tom ko ko. Lub ko li. Tom ko pob tw ko li. Peb ua li, peb li, peb li. Ntaj ntaj. Npaum ko ces tsis mas tiag. Yog xwb. Twb ntab ntab mam li khwb xwb. Laib kiag, laib kiag tus loj loj. Los zem kawg, puav ntau mas. Ntxeev ntxeev. Plag tso me tub. Tab ntsuag tshiab qhov no, tab laum qhov no ces me me aiv no ces cas ntsuag qhov no ne. Twb tuag ko li, twb ntab ntab ko. Ob lus tshiab yom, peb lus yom. 10 lub lawm. Ua lub thoom tsis luaj. Ntses qhov twg ne? Ntses qhov twg? Pas txhais las los? Yog, yog. Pas txhais las. Haib kawg. Muab ntaus, twb muab dlua ua nws ntxhaav lab vog no tsav muaj nplam. Xav tas ntshe yuav tas tiam neej no li no na has cav nplawm nplawm. Tau kiag. Tuav los me, thaj ho neej, thaj ho, thaj saib saib ua ho. Ob leeg thaj lawm. Ua yus, ua yus, ua yus. Loj kawg, luj kawg lawm me. Yus puas thaj tau lawm? Thaj tau los. Neej thaj tau. Neej thaj tsis tau. Tso los. Tuaj lawm. Mas ntses, txeev ntses pas txhais las. Los ntses pas txhais las lawm. Koj nyob puas pas txhais las no xwb los? Yog khum koj lawm peb tseg. Hau sawv coj hov xwb. Qhov no noj laib los? Noj laib mus. Noj npaum laib tawv tawv. Yog luj dlhau no mas puab muab ci yom, ci kom nkig no los ntag. Muab kib, muab kib kom nkig no los tawv. Muab kib tawg paj. Xeem phem has qhoj mas ne niam. Qhoj paj. Peb cov niam paj xeem phem ci ntseg thaum twg ces xeem phem, maib qhoj mas lawm, maib qhoj. Txeev ntses ntag. Yog yog lub, tsis yog ne, coj no. Hais qhov dlej no yog. Thaub nas nas tev me tub. Cov ntsej no mas luaj no has qab, yog cov kws luaj nyiaj npab tej txhaj ces has qab kuv tsw nrog ces nplag nplag. Xeeb, Xeeb, koj ntaus los ces muab taub hau rau koj lawm. Koj puas tuaj taub hau na? Tuaj los. Xeeb ntaj ntaj tiag las. Tau tias ntaj thaum kuv tuaj tsuag puv ib muag ho xwb pluj. Muaj txiag yom. Lub tawv mas qab ntag. Taag tsu li. Ntxuav xaa. Neb, koj pum rau koj ib xwb koj tau pum peb ntaus hu heev zag los? Tsis yog kuv hais koj na, kuv hais nam neeb tom no. Hais koj yog. Tus neeb, tus neeb yog. Xav tas ntshe, xav tas ntshe quav ntau no yog tsis muaj quav yog. Nyuv luaj nkaus nyuv npua. Nyuv luaj nkaus koj npua ntag me tub. Tuaj cov nyuv los ib los kaub. Nyob tij, nyob tij phob thaij dluab mas.